Nakaalerto nagiti residente iti Barangay Victoria iti Iliti Corimao gapo ken Bagyo Maring. Sakbay pay anarikna ti epekto iti bagyo na isang atan dagiti bangka. Sagsagana kami sa tao mamamata na sa bagyo na. So dagiti bangka Kadang medan sa ta ka nasisipti da basay. Kuna dagiti residente upat nga aldawen nga dida nakasalog iti baybay gapo ti dakes Panawen. ano aldo akas ti panawenen? Talo pa lang sa. Talo. So mapektar no ko di pa nagsapol yun. Minsan. Gapo iti daytoy iti igid ti baybay ti inda nakalapan adamet sang kasidaan ti inda nakalapan. Kuna ti gobyerno lokal iti Corimao nakasagana dameten iti epekto ni Bagyo Maring. Actually, idi pa Friday nga agsagsagana ti MDRRM office tayo, dala talaga iti tao nga mabatbati ijay. Ta syempre knowing nga dito iti exit point dati Bagyo, kat ada kami ti coastal area, adala ta DJ kwa tayo, DJ butang tayo nga baka pumigsa ti angin. Dinawat da kadagiti mangalap aliklikan pay laeng nga sumalog iti baybay. When ada dite group chat ti barangay captains ken ti MDRRMO ket regular mat nga mangmangtada iti warning no kasto nga adda bagyo. Para iti balitang Ilocos Online na Joan Agustin.